kwariganiria ase amang'ana amaya chinsechi ritang'aneti gatoyanyora ase enchera ya obweng'e. Abanto bonsi baborigwe koba chinincha erinde nari baranyare korwana na oborwaire bwa korona. Yatebekanire ng'a ogosasima bwa echuma ya eritang'ani nyuma korona koyaire nigo korabo kwamakwani gwoka. Mataifa nigo egotebekana ng'a chigasi chinyinge chiarorokanire koba ekero korona eraere. Isara nsoiko yanyora aya nayande amanga ase enchera ya ogoikera mugasche. Abanto bonsi baborigwe koba chinincha erinde nari baranyare korwana na oborwaire obobe bwa korona. Aya niga acha maega ya serikali gwetiri chiko ng'a abanto bonsi banyare koba bakobeka chimask gose ebitambaa bia ogotuba omono na echimioro erinde nari baranyare boba bagwetanga korwa ase oborwaire obo obobe bwa korona. Nonde bwensi oranyorekana otabegeti ebitambaa ebio nairerwa egetambo kere ekenene kia erichiko ase are abo okobekwa ase quarantine ya erasima gose gotumekera ekebungo ekenene ase echera. G2 TV yatebekanire ng'a ogosasima bwa echuma ya eritang'ani nyuma korona koyaire nigo korabo kwamakwani gwoka. Aya niga agocha maega ya obotaki obonene gokorwa na ekiombe keria kimanyekanete ime ya ense ng'a amatuko amaega abakristo abange nigo baanchete koenana amaiga nyuma amarandi atarachaka. Na bono ase amatuko amange abakristo mbaraenda ase ekanisa nigo ekageire ng'a amaiga amange nigo arabe gakoenanwa ase echuma entang'ani ya ekanisa chire igoro na kobua mono nigo erabe echuma ya okoenana amaiga. Na kobua mono ekiombe eki nigo kiamentete gegoteba ng'a abakristo bonsi bari barenka banyare koba bagotimoka kobua mono bari baanchete goaka chinkobi boigo nigo bagosabwa banyare koba bagoprepare mono ekiagera bwango chikanisa nchigoro. G2 TV gwatikana na ogosiria amagima ya abanto abange ase chinse chia maiko nigo egotebekana ng'a chigasi chinyinge chiarorokanire koba nyuma korona kiaerire. Ase abanto bari baaprete chiklinikari na abande bari baplaneti koenda ase chinse chia ng'umbu ase chigasi nigo mogosabwa ng'a bono monyare koba mokwebeka ang'e ekiagera yatebekanire ng'a ande ake nabo chigasi chirarorokane chinyinge. Na kobua mono nigo mogosabwa boigo nainwe mwerende ekiagera toramanya gose na